Saludi e beni agataus cun s'informatzione in sardu de Canali Coranta, bieus ite novas oi in dì dus austu dusumila e dexiotu. CTO in s'istadi cun s'enna afacada. Su spidali CTO de Igrèsias furriat s'oràriu de s'istadi. Is mèigus faint fèrias, serrant repartus meda e finas su traballu s'incurtzat, cunforma a s'organizatzione de totus is ispidalis de s'Istadu, narat sa diretzioni de s'istrutura sanitària. S'ùnicu repartu chi abarrat abertu a seguru est cussu de ginecologia. Is mèigus de cussu tretu ant a traballai peri totu austu. E si ndi pesat sa bètia, difatis, genti meda si pensat chi custa siat una cunfirma crara e aparada de su depotentziamentu de is servìtzius sanitàrius, una polìtica imperada dae sa Regioni chi iat a favorèssiri atrus investimentus, mancari s'ausèntzia crònica de personali mèigu me in is spidalis de su Sulcis, chesciada bortas meda dae is operadoris etotu. Noas dae s'Aias, s'assessori a sa Sanidadi de sa Regioni Luigi Arru at atobiau su diretori generali de sa Asl Unica Fulvio Moriano. Sa chistioni Aias a su centru de s'arrexonada e alloddu is noas. Is traballadoris no ant a arriscai su traballu, ant essi seguraus po mèdiu de una clàusola sociale, ma sa Regioni at a annoai su cuntratu Aias sceti si custa gastat is stipèndius, asinunca su cuntratu a pustis de su mesi de idas imbenienti no at essi annoau. Una intre de is ideas po propassai su barrancu Aias iat essi cussa de fundai una sociedadi in house cumpartzia intre privaus e Regioni e principiant is circas po agatai in Sardigna un'asienda chi potzat inchistiri s'incàrrigu, ma finas a cuss'ora Aias at a depi sighiri a atendi a is patzientis a manera regulari. Is domus noas de Carbònia. Ariseu a mengianu, sa sìndiga de Carbònia, Paola Massidda, at segau is fetas de is domus noas pesadas po manu de Area, sienda regionali po s'edilìtzia abitativa, intre arruga Arrou e arruga Ogiastra. Funt sissanta is apartamentus de assignai e doixi funt stètius giai intregaus a ateretanti famìllias chi ndi tenint deretu e chi fiant abetendi de diora meda intre chèscias e bètias po su stentu. Satisfamentu espressau de sa sìndiga po s'acòrdiu lòmpiu cun s'Agentzia regionali de s'edilìtzia abitativa chi at permìtiu de propassai is barrancus. Unu mamentu de importu mannu po una làcana innui sa mancantza de domus istrobat s'assèliu de genti meda. Bètias in sa plàgia, su Comitau Calasetta dusumiladixaseti at pesau una bètia contras de s'amministratzioni comunali a pitzus de sa gestioni de su servìtziu de limpiadura de is pràgias. In sa noda bessia, s'assòtziu incurpat su Comunu po su manìgiu de mundadura, in particulari cunforma a sa trocidura de is àligas sicadas de sa Poisedònia. A parri de su Comitau, Su Comunu no inchistit is fainas, ausèntzia de controllu de is màchinas de servìtziu a pitzus de sa plàgia, narat, e aciungit a pitzus de sa moda de traballai, iant a podi cajonai dannus a s'ambiente. Is chèscias pertocant is màchinas imperadas ogna diri finas po betiri is rifornimentus a is atividadis de ristoratzioni. E in prus ddoi funt atras pinnicas, su Comitau pedit a su Comunu de acrarai a pitzus de s'assignamentu de traballus e de s'impìnniu de ispesa. In s'interis at finas intregau a is ufìcius de su Controllu Territoriali Regionali una lìtera po aparai sa chistioni de pràgias e signalai su mudìmini de su Comunu. Antonio Vigo, su sìndigu de Caddeseda, A sa torrada, narat chi ant traballau cunforma a s'àndala de sa burocratzia e chi sa trocidura de sa Poseidonia est stètia fata a manera de non disconciai su logu traballendi paris cun sa forestali e chi is màchinas graiosas funt stètias imperadas po mori de is tonnelladas meda de materiali de troci. Urbanìstica, permissu de ismanniai domus finas a trexentu metris dae s'oru de su mari. Sa Commissioni Urbanìstica de su Consillu Regionali at votau favoressendi s'aconciamentu de sa lei po su governu de su territòriu, su ddl Erriu. S'ant a podi ismanniai fàbricus a trexentu metrus dae mari finas a su binticincu po centu in prus de su volumu. S'artìculu bintinoi, antis fiat su trintunu, ma dd'ant torrada prus curtza a pustis de is preguntas de semplificatzioni fatas dae su Movimentu Cincu Isteddus, est passau cun is votus de sa majoria sceti e pertocat is pianus chi tenint a punna s'aconciamentu a nou de istruturas alberghieras o extra-alberghieras cun fainas de melloru edili o infrastruturali. Ddoi at unu trèmini chi non si podit propassai, si podit ismanniai finas a su binticincu po centu in prus de su volumu, ma non prus de millecincucentu metrus cubus. Sa tenta est cussa de permiti su melluru de sa calidadi de s'oferta turìstica, ma chene aumentai is letus. Ant a podi aumentai is letus cussus albergus chi ndi tenint prus pagu de centu, ma chene propassai su trèmini de centu letus nous aciuntus. Sa Cummissioni s'at a atobiai torra in die de oi, s'argumentu de sa diri at essi su de asetiai s'artìculu corantatres a pitzus de is traballus de interessu mannu e istratègicu. Gràtzias po ai scioberau su sardu de Noas, s'intendeus luegus in Canali Coranta.